Trend Alert ku Tessa Peters. Un di e lifestyle changes nan sigur ku nos ta mira mas un di e tendensianan nobo sigur ta ku nos tur ta buskando forma di yega na e balans. E balans ei nan ta fásil pa haña, mas fásil ku lo bo kere. Rekreashon. Fun Miles pa dos luna caba su gran campaña ta den puro furor. Sí, esaki ta nos di dos luna den nos campaña di Fun Street Lottery, unda cu full un caya por sali e ganador di 150 mil punto, dependiendo cuanto personanan a update nan profil via nos website, lo lo comparti e premio di 150 mil punto entre nan. Tambe nos tin premio individual, unda cu nos a saca un ganador. I e luna aki e ta wòrdu patrosiná dor di CMB, unda ku e ganador por gana un money card di 1500 florin. Pa bo partisipá ta super fásil. So esaki ta nos último luna, yüni. Bo ta subi funmiles punt net, bo ta klik riba e banner di Fun Street Lottery i bo ta update, bo ta login den bo profil ku bo kaartnummer i bo pincode i bo ta update bo profil. Aseptá e terms and conditions i bo ta haña un verification email. Bo tin ku djis aseptá, bo tin ku djis verify bo email i bo ta den den e kampaña. Si bo no tin email adrès, bo por pasa serka nos personalmente na Fun Miles Office na Dakota Shopping Paradise i nos mes ta yen'el pa bo i asina ainda bo por dum'é e kampaña. Easy tòg? Partisipá awor! Abo por bira e tercer feliz ganador di e grandioso campaña aki cu Fun Miles ta brindando comunidad cune. Pues claro, Fun Miles ta di fiesta, celebrando e fabuloso ganadornan tambe uno ta algo sin falta. Pa celebra e caya ganador, nos tin nos Fun Miles truck cu ta full diseña na e campaña. Nos ta bay tin DJ's y nos promo team ta bay ta riba e truck. Nos ta bay core Un parti rond djaruba pa nos trese ambiente y despues pa nos saca e caya ganador. Nos keda pendiente di e truck di Fun Miles. No lubida di like Fun Miles su fanpage Fun Miles Aruba pa asina tambe bo keda up to date cu tur e actividadnan special, campañanan y hopi hopi mas. Pa mas informacion pasa na Fun Miles na Dakota Shopping Paradise Mall of yama 588 99 47. Rekreashon.